Den Ament huet de Grand-Duché een Offizéier am Mali, weider Zaldote sollen an dat afrikanescht Land geschéckt ginn. Och Lëtzebuerg wëll Frankräich am Kampf géint den Terrorismus ënnerstëtzen. Zwee Zaldoten? Jo, mee et ass den Chuck Norris an säi Cousin. D'Arm soll erëm agefouert ginn, dann hätte mer net esou eng juck Gesellschaft, déi ee fir näischt gebrauche kann, well de meescht kënnen net mol me en Nol aklappen, awer domm sabbelen. Mee dat gëtt jo och kee Sënn, Arméi soll erëm agefouert ginn, mir hunn dach eng Arméi. Wann et nit duer geet, gëtt ons Sträitkraft ebe verdräifacht. Mimimimimi. Eis Arméi ass dach souwisou ee Witz, hei wie wëll laachen? Ech hunn en Dingo gesi mat engem Platten am Pommerlach, eis Arméi ass e Witz fir déi ganz Welt an dat hei ass wierklech déi witzegst Nummer. Doriwwer kann een zwar mat Recht de Geck maachen. Jo an? Looss si de Geck mat eis man! Soulaang si de Geck man a mengen si wieren dem Zwerg iwwerleeën, hu mir eis Rou. Schonn rëm mengen muss rëm aus vun dësem Land. Wat? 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 Du kanns mol net richteg schwätzen, du hues och besser aus dem Land ze goen. Komm, do sti mer awer driwwer.